Kardom, neli kachinghon abangphu Sir Elwin Teron akehai aphan inut APHLC abangphu Duarbagori constituency pen lam karbok ajoinesi neli nanglitum athengno kevang. APHLC Duarbagori amaiphu Elwin Teron aphan thekthe pu kejongdam. Konat pensi alangli kejongdam nangkok ma, labang ke neli alangliphansi karjungtung. Neli kachini lapen kethekdam long ke, Elwin Teron ke inut kethekser abangphu. Alangli Autonomous State kehang along tame ko-an ne kechepaduk, alangli akai chipidet asonsi neli thekdam long. Alangli inut JNU University pensi International Politics, Political Science alangli chepa-unlo. Slogan, gun, Sixth Schedule, Autonomy Makeover pu kitap ketok abangphulo. Elwin Teron aphan thekthe pu ke alangli kejongdam, alangli Elwin Teron aphan thekmenak lo ma, alangli aphan lo kacharli, labang neli ahin penta arjungtung. Elwin Teron thekser asonte MP, MLA man-etpo pu. Lason lo pulote neli arjungtung, J I Kathar pini election hailo ma. Ilitum kachinghon Ru Semson Sing Ingti alangli ta thekthedetlo ma. Constitution apo Doctor Ambedkar alangli ta thekthedetlo ma. Athe alanglitum ta election kerem atum saidelo. Ingti Sangho kepu ke MP, MLA election haihe pusi thekthe pu kejongdam. Laso ateng pulote pini arni an ta J I Kathar ta election haihe pin nang. Lason pulote J I Kathar ta thekthe pin abangphulo. Nanglitum J I Kathar aphi kedun aret ke, nanglitum ta inut kethekthe abangphu aphi kengkengsi kedunlo. Lapen ke inut kethekthe pin abangphu alongsi nanglitum ta dun pangtar aret. Elwin Teron lapen J I Kathar atum aphan media along hangsi pa-debate nangji pu. Lam ingtung, Sixth Schedule aputhak chethan chepare nang, chepakeng nang pu pen Arboretum along aphan mei chephalo. Karbi Anglong akethek abangphu bangphi atum an aphan chepha-etlo. Pu laso ahut Bijoy Hansaria ta vanglo. Pu laso ahut kopi pusi ante J I Kathar vang haihedetlo. Kaphere ajoinesi alangli vangvedet ma, mate remdundet nang pusi alangli vang haihedetlo ma, mate alangli rat aphan kethan tap nangne chek nang pu ajoinesi alangli vang haihedetlo. Nanglitum lam klar nangchipitha. Ingti Sangho ta isi alamthe jongdamthu, General Autonomous State lapen ke Sixth Schedule Autonomous State. Lason la doma pusi neli ahin pen karjungtung. Nelitum kachini ke, lapen neli kachini ke, lapen Karbi Anglong arat kachini ke, Article 244A, mate Autonomous State. Lasi neli arjungtung, General Autonomous State koso article si ketoklo, labang rat aphan than pachinitha. Dorsing Ingti karju alamthe, MP, MLA haihe pulote thekthe pu ke Mondorsing Ingti alamthe lo ma, mate APHLC alamthe lo. Nanglitum J I Kathar aphan la-an akero, la-an cheparkoi pulote, neli ta arjungtung. Nanglitum nangchethantha, J I Kathar MP hailo ma, MLA hailo ma, MAC hailo ma, nanglitum nangchethantha.